Dik. Dobre. Ty vole. A ideš, Jožka. O, prepáč. Chod tancovať, ste tu. Chod tancuj. Dobre. Dik. Sa hodia. Natáčam. Šup. A ideš, dobre. Super. Jožka sa nesere. Tam je moja, tam v tej izbe maličkej. V tej izbe maličkej. Kde je Miňuš? A idete, teta, dobre? Poďte aj vy. Ja už stará. Ale, už vyzeráte, teta, však soplane pošlete do ryti. Tak. Jožky, až jak sa Robert mal vidieť, jak nabehla. Dik. A teraz vidím. Dobre. To ide. Dajte ešte na pohane. Dobre, Jožka, ty. Že som mu takto nevidela, tú Jožku. Takto. No. Ó, dobrá otáčka. Dobre.